Ok, bila je, ne res, kot taka pošast, stari. Ko veš, da še škrnicl ne bi pomagal, razumeš? Stajajo grde ženske, pa obstajajo dobre ženske. In ta je bila recimo... Ja, dobro, no, bila je grda. Ok. Tole, stari, tole tle je pa primer hude bejde. Glej, no. Faci lušna, joškice so tukaj, stari. Rita, wow, dala bi se tu. Povide so veš, da bi dala. Drugače? Drkaš! Ja, ful! Nisem jaz tako ti, da drkal, kako je šansa. Še nikoli nisem živel v tem delu dežele igrač. To je prima prostor za mojo malo hišico. Zabavno bo, ko bova vrtnarila. Mami je rekla. Mira? Kokoši in... kaj je medika? Sem ti pa res bolana. Bile tukaj, zdaj pa jih ne vidim več. Kje so? Fuck off, takrat pa res nisem drkal, pizda. Ja, whatever, kam me vletavate? Kaj vletavamo? Gremo malo ven pa to. Ja. Kaj delaš? Nač berem sporočilo. Koga pa? Se veš. Ajde, zajebi to, gremo ven. Čak, da še te razložim. Ja, dej, vsem razlož, dej. A imaš kak problem mogoče? V glavnem. Otok, bila grda. Grima tok grda, sem pač videl s tebo pejvo, pa mi lali neki... Ja, mora pa čisto vsem to povedati. Koga imamo mi tle? Sveta fucking trojica, a? Kaj bi spet rad? Kaj bi jaz rad? Da, veš, kaj bi jaz rad? Zmer, kad se srečal, veš, kaj bi jaz rad? Ko ti njo kuraš? Se nič ne delam. Nič ne delam. Saj veš, kak pravijo, ne? Jaz misliš še kaj povedati zdaj? Jebi se ti. Ne, če spičim. Ajde. Pa gremo mi zdaj na tisto pijačo, ali... Ja, bi bil že cajt. Kaj bosta? Laško. Jaz bom enega unijo. Bio? Sigurno? Tako 3 do 7, kako se ti zdi? 3 do... Ja, do 7, do 7.
Kaj je zdaj to? Ha? Kaj govorite o moji punci? Alo, stari, nič, samo vprašal sem, kakaj se mu zdi od 3 do 7, Ja. nič drugo. In? Koliko? Pet. 5? 5. Kdo je Laško naročil? Kdo je Laško naročil? Mislim, se, veš, kak pravijo, ne? Enega unijo naprosil. Every time I see you, I wanna be with you. Every time I'm with you, don't wanna let you go. No, no, no. Till all the Zakon. Ta dan je pa res the best. V bistvu, cel moj fucking life je the best. Kaj je s tabo, Simon, alo, no? Kaj? Če ne morem več. Ni mi jasen, stari, razumeš, nisem te vajen taga, pizda, poznam te, ne vem, koliko dolg že, ful dolg, predolg mogoče. Nisem te, res te nisem navajen, kar naenkrat pizda si se spremenil in sploh ne vem, kaj si ne mislim. Kaj je s tabo, človek, no? Ha? Kaj bolj praviš? Bomo skup? Ne? Close your eyes, give me your hand, darling. Do you Ne, Simon, ne pred poroko. Kako poroko, kaj ni to sem pri seksu? Ne v naši familiji. Ne v vaši familiji, menda. Kako si srčkan. To je izhod, ne? To mi je skršlo. Sorry. Ker je... every beat of your heart, and throughout the night, I wanna hold you tight. I wanna wake up with you. All the love inside me has been sleeping. Kaj je? Fukata, ne fukata. Tako. Kaj pa imaš tukaj? Pa da je bež. Se štekam. Kaj, gremo kje ven danes? Ajde. See ya. Don't wanna be ya. To ni bilo li smešno, ne? No. Ajde. Vzemi le en dan, ki skriv si ga tja na srčna